N kana. I'm in the corner there. Kpansi kpansi 3 and 4. Wai n bɛ kpɛra yɛm gba yɛn bɔla paɣa pahi a zuɣu. A yɛn di paɣa fiila ŋɔ a bi lahi yɛro a din bɛ a kpɛra din bɛ maa sɔŋ ka yɛro a zaɣ viɛla konko a bi ta n bi zura n bi nyihira n bi nyuri a taaya n bi piɛbiri sundi bɛ yɛn niŋ kpaŋdi n maŋ pam biɛhigu ni. N zooi mali paɣa yoli man sɔŋdo ka ti ka to. Ka yihi ŋɔ ka a yɛn bo o kuna. A ni bɔri paɣa kpɛma maa, a ni mali binshɛɣu, binshɛɣu n-di o ni a di daya n ni. Kpansi kpansi 3 and 4. A bi yɛli ka na ka wula zuɣu ka a ʒiya ni ka na maa yiɣisi n ka n ʒini maa ka a lee yɛn niŋ gbaag a yiɣisi bee wula? Ma ma pumpɔŋɔ maa mi ka m pa mali paɣaba ayi. Aba. Eh, ka a mali paɣa yini. Aba. Eh, di zuɣu man pa tu ni ʒini ti ka a ʒini kpe. Kpansi kpansi ma, a yi ʒiya ka o yɛri la yɛtɔɣa yɔi ka a ku tooi yɛl o gala ka a yɛri ma. N doo ka kabigi maa dibigi ŋɔ tiŋa. Oo, ka daa noli n-wɔɣi shɛm maa. A ku nya ti ninvuɣ shɛba maa, di ni beni maa. Kpansi kpansi 3 and 4. Bɛ zuɣu maa ka ti ni tɔli. Ka yuna ka bɛ sabi ka shɛŋa. Ka na jɔn pun pun she gɔŋ ka ka yɛn ka yɛn pun yiɣisi n-tɔhi zani na ka ko ni o tuhi goli maa n fo guui tɛsa maa du. Bula ka a yuun o, a bela yili ŋɔ ka lahi niŋdi bee di libigi a mi? A domi niŋgbumaŋmaŋ na ʒiya ŋɔ, ŋun sa ma daba la. Ka yaɣa ŋɔ yina ti pun m-bɔri paɣa m-pahiri o paɣa zuɣu. Ʒiɔ, a niŋ shili. Ni n ka bukaata ni n chani ginda. N daa nyɛ bia ŋɔ n yɛl o ni m bɔr o ni ka o lahi yɛli ni m bi jɛm min o. N ku nyɛ m bia ŋɔ kpaŋ kpa ka buulo. Kpansi kpansi 3 and 4. Eh, zaŋ a yɛla kpɛma. Ma kpansi kpansi. Ma ŋuna n ma ni bɔri kalima ma. Ma nyimba. Jack nyɛ ŋmaya 39. Kpansi kpansi 3 and 4.